Pebalap Francesco Bagnaia dari Ducati menjadi pemenang sprint race di MotoGP Italia 2023, diikuti oleh dua pebalap Ducati lainnya, Marco Bezzecchi dan Jorge Martin. Balapan berlangsung di sirkuit Mugello, dengan hujan turun di pertengahan balapan. Bagnaia berhasil mempertahankan posisinya di depan, sementara Martin dan Bezzecchi saling menyalip di posisi 2 dan 3. Marc Marquez dan Alex Rins mengalami kecelakaan, dan posisi di depan berubah beberapa kali sebelum Bagnaia akhirnya finish di posisi pertama.